Nijang Karbi Anglong Kheroni Southern Range Changkangarlo Patrowe Ajwa Porahot Athengpi Mafia Tata Mobile Agari number AS02 BC 8473 First Society ke claim atumpen kenep dunlong abirta neletema franket wat isopen birta napali Pinpur dame kedam tanganingkan Karbi Anglong lapen Meghalaya aduya hoyalong Athengpi kanghu atung lapen First Society ki claim atumang bong ta teng keng dula jok pinang amuni latum apram ta medam nang lapen pinang an Karbi Anglong Assam lapen Meghalaya long hol chodot lo la son te tong data pianta non puta me Athengpi mafia tum Athengpi kanghu ington mangwela isi kamang humeme ke Kheroni Southern Range Officer sahem te boket apianta kopia poti Athengpi kanghu atum ington langwedet lo Mate First Society atum pencenglok ranger atumapan lang protlama. Kenep dunlong atum pen kapachini po nabangso Athengpi jordet apipen hitia long ador suri trok sikke pen suri nar kep long jiputa herang ke atum kahumi damahot nang pachini do. Nilton insar sake hai bang jasanna tine information do kusikwa langli lasa teng dang ateng pen nilton pan toilo niltum group hini bhagnang koglo nasi group hini kan ta kom pamela niltum bangge las li bangge latum chengbong ko adim long nahanta katha be mati gari dikoksi katjilo ajumati lasa pochi kono oso side ne kat lahai bang niltum riun edolo sital gari bangke range officer ngandela Itu Athengpi lah. Ini Asamis pun ke awal kusipu, anjuntum dari pada saat yang dengan B1, mereka kadang donai Athengpi yang dong lata isilah, kasi non anjuntum officially kam claim dong lah, kam jujur lah, situane non 79 dak piece dulu dak, lalu bazar long value long dam long tu suri 70 to 80 bak rasa valuation bang dokogi Keplak tang Athengpi. keplak tang Athengpi